Guys, nawala yung baby. Saan na yun? Ba't dito yun? Oh. Eh, dalawa yung ano eh. Lagay ko dyan, oh. Ano ka? Ito. Naglunod eh. Kasi naggaling yun. Ayun! Kala ko na nawala eh. Eh, kasi so, hindi. Yung kuha mo baby ka. O, ganyan. Ganyan. Tapos, okay. Tapos, ganyan. Yan. Di yan eh. Walang baby. Sa dagat lang eh.